Bonjour tout le monde, bienvenue avec Asdine. Aujourd'hui on a une petite salade riche, très riche, à base de poulet, de fromage, de jambon, tout ce que vous désirez. Les ingrédients sont là. ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. Abonnez-vous, partagez et faire j'aime, comme ça la chaîne continue grâce à vous. السلام عليكم. اليوم عندنا واحد السلطه ريش اون برودوي، فيها البولي، فيها الكاشير ولا الجامبون اللي لقيتو حلال، فيها لا سالاد، لي بوم دو تير. نبداو لي زانغريديون. بسم الله. عندنا ان بلون دو بولي، جوج ديال القلوبه ديال لا سالاد، فرماج بحال هكا كتلقاو كيتباع مقطع ولا ما لقيتوش تاخذوا غير نوع واحد ايمونطال مزيان. انا لقيتو بحال هكا مخلط، قلت راه يجي زوين في الديكوراسيون. هذا الجامبون مقطع، ولا لقيتو الكاشير حسن تا هو الكاشير ديال البوف ولا ديال البوف الاحسن باش تنوعوا شويه. كاسه بطاطا صغار بحال هكا. بالنسبه لاصوص غنحتاجو السكر، جوج سيترون والhuile d'olive. عندنا البابريكا فور، عندنا الملحه، عندنا البزار، هادشي كيبقى الديكوراسيون، وعندنا الكوري باش غنمارينيو البولي ديالنا ونطيبوه. Je recommence en français. On a besoin d'un bloc de poulet, de sucrine, du fromage comme ça, un mélange d'emmental, du cheddar, ce que vous voulez, ou sinon vous mettez que l'emmental. C'est parfait. Moi, si pour la couleur, je cherche ça. Du jambon. S'il n'y a pas de jambon, prenez autre chose. Il y a du cachère, ça se vend. On peut couper en cubes comme ça. 3 pommes grenailles comme ça, petites. Pour la vinaigrette, on va utiliser le sucre, jus de citron, un citron entier pressé, et huile d'olive, sel, poivre, paprika. Ça c'est pour la décoration. Et pour la marinade de notre poulet, on va utiliser du curry. Voilà, on commence avec la cuisson des pommes de terre, puisqu'on a mis de l'eau à chauffer déjà. Avec du sel, on va mettre notre pomme de terre à cuire gentiment. Comme ça, on gagne du temps. On prend notre poulet, on le pose dans une plaque. On va juste le huiler. Du sel, du poivre, un peu de curry. Vous pouvez utiliser autre chose, hein. C'est pas forcément. Moi, je vais juste rajouter cette touche là personnelle. On marine bien. Et moi, j'aime bien un peu d'espelette. Voilà. Pour le poulet, on va le mettre au four à 150 degrés pendant 20 à 25 minutes, ça dépend du four. غنديروا البلون دو بولي، البيض ديال الدجاج ديالنا، ولا لقينا لادان، راه في المغرب موجوده لادان، نديروها بهذه الطريقه هذه. ملحه، البزار، بابريكا، والحلبه الا كان مطحونات، هي كتعطي واحد المذاق. ولا الكوري د مدغسكر حتى هو مزيان. كنديروها في الفران 150 درجه لمده 20 حتى 25 دقيقه على حساب الفران. مخصوش يكون طيب بزاف، خصو يبقى شويه جوبي على الدار، يعني فيه الماء الداخل بوغ لا سالاد. غنديرو في الفران ونرجع لكم من بعد. بقات لنا 5 دقائق حتى 10 دقائق باش تطيب البطاطا ديالنا والبولي ديالنا. غنوريكم كيفاش كنصاوب لا فينيغريت ديالي سكري اسيد. كنديرو السكر ديالنا، on met le sucre, on met le jus de citron. On commence à mettre notre huile d'olive tout doucement. Désolé pour le bruit, mais c'est obligé. سمحوا لي على الصداع شويه، مي سي ولا بدا ندير المرحله هذه. اللي عنده لا ماشين ولا شي حاجه يقدر يديرها. انا كنبغي نخدم مانيوالمون، كتعجبني. ديروا الباتور ولا لا جيراف ولا ميكسور ولا ترموميكس اللي عندكم. كتجي جديده هاد لاصوص هادي، كتجي حلوه حامضه، كتعجبكم مزيان مع لي سالاد. احسن من لا فينيغريت وهاديك لا مونتارد اللي هي ان بو امير. Si vous avez vu, j'utilise pas beaucoup. Je mets juste la balsamique, huile d'olive, citron, la plupart du temps. تجي شويه ثقيله، الا بقيتو تحركو غتقاد بحال كتطلع في لا مايونيز. فوالا كما كتلاحظوا شويه ثقيله. كل ما حركتها كل ما ثقلت،
كل زدت huile d'olive كما كتقال زيت الزيتون. Il a pris un petit peu. Là, notre vinaigrette est prête. On va la garder au frais. Entre temps, on va commencer à préparer notre salade dans le récipient. Voilà, on va la mettre au frais. Sucrine. On va les poser juste comme ça. On tire les feuilles. Dès qu'on arrive au cœur, vous allez voir, c'est un petit peu compliqué à retirer les feuilles. Alors on lâche un petit peu gentiment comme ça. On va avoir des petits bouts. Il faut bien laver votre salade, l'intérieur comme l'extérieur, pour éviter de se retrouver avec du sable à l'intérieur. Parce que la salade est comme bien, les laitues. هذا القلب يتسمى لا سكري. وجدنا لا الصلاد ديالنا. دابا البطاطا ديالنا وجدات، البولي ديالنا وجد، نخليوه برد مده ربع ساعه ونرجع لكم. Maintenant la salade elle est prête, le poulet est prêt, la pomme de terre elle est prête. On va laisser refroidir pendant 15 minutes et on revient pour le dressage. A tout de suite. De retour après 15 minutes. Voilà, nos ingrédients sont prêts. Notre salade sucrine au cœur de laitue, il est prêt. Notre poulet, il est cuit. J'ai coupé en deux pour montrer comment ça soit à l'intérieur. Juteux, pas sec. Comme ça passe bien dans une salade. Notre pomme de terre, elle est ferme un petit peu, pas comme une purée. Le fromage. Le jambon cachère, ce que vous trouvez dans les magasins. Et la sauce qu'on a préparée ici. Ça, c'est pour la décoration. نرجع لكم جديد. القلب ديال لا شلاضه ها هو واجد. لا سكرين كتسمى بالفرنسيه ولا خيتوها احسن كاع. ناخذوا الصلاده وحيدوها وخلوها للكور ديالها كتجي مخيره. الدجاج ديالنا خصو يكون طايب بحال هكا، خصو يكون مازال جوتو، ما يكونش ساك. الا كان ساك لا صلاد ما كيدوش زوين، ما كيتكالش، ما خصو يبقى رطب شويه. بوم دو تيغ حتى هي خصها تبقى شويه قاصحه، ماشي خضراء ولكن تكون طيبه، ولكن باقا فيرم ماشي بيوري. الفرماج ديالنا كاشير تقدر تلقايه في اي مكازا. الجامبون حتى هو كاين في اي مكازا، جامبون حلال. و لاصوص ديالنا ها هي واجده. نبداو في التحضير ديال لاصاد ديالنا. غنبداو في الاول نحطو البولي ديالنا بهذه الطريقه هذه كما لاحظتوا، اللي غوزي على الانتيريور. كنقطعو في لا ميم مانيير ديال هادشي اللي عندنا بحال هكا، تقريبا في لا ميم طاي. فوالا البولي هو مقطع، كنديرو في دان غاسيبيون بحال هكا. كنحطو لا ميم كونتيتي ديال الفرماج ديالنا اللي مخلط. نحطو لو كاشير ولا لو جامبون بهاد الطريقه. On pose notre poulet, notre fromage et notre jambon. Et après, on rajoute notre pomme de terre. On va couper de la même manière. En petits cubes. De la même manière, on continue. فوالا قطعنا البطاطا ديالنا بنفس الحجم ديال الميلونج ديالنا. كنديرو ان بو دو سيل ديما لاسيزونمون ما تنساوهاش، سينو لا صلاد كتجي فاض اللي ما فيها حتى مذاق. كنحركو مزيان. كنديرو 2 كويار د لا فينيغريت ديالنا في الميلونج. اون راجوت 2 كويار د لا فينيغريت. كوم سا عندنا لو غو de la vinaigrette, les garnitures ديالنا. Dans le marasque qu'on greffe la salade, les garnitures sont prêtes. Juste après, on va commencer avec notre salade. On verse toute notre vinaigrette dedans. On essaye de mélanger bien notre salade comme il faut. On va bien chiffonner. خلطو مزيان
la salade ديالنا. Comme ça, il absorbe bien la vinaigrette. On remet 2 tiers. On mélange bien. Après, on rajoute le reste pour qu'il y aura de la garniture partout. On commence notre décoration comme d'habitude. Hein. Ça revient à vous. Un petit peu de la salade partout, des tomates. Grosse tomate, c'est aussi le bienvenu. تقدروا ديروا مطيشه كبيره بلا la cerise. Voilà, un peu de tomate, c'est pareil. Un petit peu partout. Un peu de champignons. Notre salade, elle est prête. Si vous avez un petit peu de balsamique, vous pouvez mettre un petit peu dessus. J'espère que cette salade vous a plu. Partagez un maximum avec vos amis. S'il y a des remarques, j'aimerais bien les recevoir sur mes commentaires sur la vidéo. نتمنى والله تكون هاد السلطه عجبتكم. اذا كانت شي اضافه من عندكم مرحبا بكم، كتبوها ليا في لي ميساج اللي عندي في لا فيديو. ونتمنى والله تكون عجبتكم. يا بيانتو ان شاء الله.